Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿ еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш ныҳәа еиҿкааз арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Кавказтәи аинвестициатә форум алкаақәа ртәы атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ иҿцәажәараҿы. Аинклиузивтә форум «Аԥсны аритм» аихшьаалақәа ҟарҵеит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы. Даҽаџьара иешәымган. Рашәарамза 1 иазгәарҭоит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Уи инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба адныҳәалара ҟаиҵеит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амш. Ари аныҳәа зегь раԥхьа иргыланы иаҳгәаланаршәоит ахәыҷқәа аԥхьаҟатәи реихьӡарақәеи рԥеиԥши рзеиҳадоу аҭакԥхықәра. Даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ахәыҷқәа рааӡареи еизҳауа абиԥарақәа рыхьчареи есыҽны зхы-зыԥсы адызҵо, зыԥсҭазаара иасимволны изыԥхьаӡо. Иара убас ахәыҷқәа рыгәцаракра, зҿлымҳарыла рызнеира, баҩхатәраны излоу зегьы. Шәара шәхамеигӡара ҳмилаҭ аԥхьаҟатәи рԥеиԥш шьаҭас иамоуп. Ахәыҷқәа ҳара уаҵәтәи ҳԥеиԥш ауп, урҭ рҟны ҳара иаҳбоит ҳаԥсадгьыл аизҳа зыӷьара, ҳҵасқәеи ҳгәыӷрақәеи зцу аԥсҭазаара. Уи зеиӷьыҟам ҳамҭоуп. Ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵалоит аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара, дарбан хәыҷызаалак абзиабареи азҿлымҳареи иманы изҳаларц азы. Аҵарадырра ҳаракы иаурц, игәы бзиазарц, илоу ибаҩхатәра аӡыргара илшарц азы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра ақәҿиарақәа. Аԥсны атәылауаа қәыԥшцәа ҿыц еиҵагылоу абиԥарақәа, агәабзиара, агәамч, шәыгәҭакқәа зегьы рынагӡара. Шәымшқәа зегьы гәырӷьарылеи иҿыцу аартрақәеи рыла иҭәызааит. Абас ҳәоуп адныҳәалараҟны. Есышықәса рашәарамза 1 азы ҳтәылаҿы ахәыҷқәа рыхьчара амш аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аччаԥшь, аҭынчра, ахәыҷра бзиа, арҭ ажәақәа ирыҵаркуа рацәоуп. Иахьа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ахәыҷқәа рыччаԥшь, рашәабжь ықәыҩуан. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амш ныҳәа азгәарҭоит адунеи зегь аҿы. Иара зегь реиҳа ижәытәӡатәиу ныҳәан иԥхьаӡоуп. Аҭоурых излаҳәо ала, 1125 шықәса, рашәарамза 1 азы Женева имҩаԥысуаз аконференциаҿы аныҳәа амҩаԥгаразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Уи амш аҽны Китаитәи аконсул Сан-Франциско ахәыҷқәа аиаҭымцәа еизганы иблахкыгаз аныҳәа рзеиҿикааит. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа ахьеиқәшәаз аҟнытә иӡбан ахәыҷқәа рымш ныҳәа ииунь 1 азы азгәаҭара. Иахьа ҳҭнықалақь аҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп, урҭ ируакуп аҟазарҭатә платформа Гәыма аҟны ахәыҷқәа рзы имҩаԥгаз аныҳәатә мшы. Ҳаамҭа иақәшәо IT технологиақәа ирықәныҟәаны еиуеиԥшым аргыларатә обиектқәа реибыҭаразы алшара рыман ахәыҷқәа. Сгәалазаара бзиоуп. Аԥаԥалыкь схы сҭыхит. Аԥсыӡқәа иргоит, нас акрызхоит аԥсыӡқәа, нас сада сыхәмаруеит, сықалақь иахьӡуп Аԥсны. Мне очень нравится, тут так красиво, много мероприятий тут. Ари аныҳәатә мшы еиҿыркааит STEM лабораториеи IT школ аиҳабы Алмасхан Марколиеи аҟазарҭатә платформа Гәымеи рнапхгаҩцәа рыбзоурала. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш ныҳәа иазкны Гәымеи ҳареи ҳҽеидкыланы имҩаԥаагоит иаарту амастер-классқәа. Ҳара ҳашкол хықәкы хадас иамоу, аинформациатә технологиа азанааҭқәа ирыдҳәалоу акурсқәа мҩаԥаагоит, IT технологиақәа ахәыҷқәа идҳарбоит иргәаԥхаратәы. В очередной раз мы организуем для маленьких горожан и гостей города Сухум в первый день лета, в Международный день защиты детей, праздничные мероприятия. При поддержке руководства Абхазской железной дороги, вот как вы видите, самая яркая часть нашего мероприятия сегодня — это прибытие поезда праздничного с аниматорами, с ростовыми куклами. Это всегда очень помогает украсить мероприятие, и руководство всегда нас в этом поддерживает. Аҟазарҭатә платформа аҟны имҩаԥган аныҳәатә иармарка. Араҟа ицәырган еиуеиԥшымыз анаплыхқәа, аԥсуа чысхаақәа, иара убасгьы еиуеиԥшым ашәҭқәа рҵиаақәа. Ари амшныҳәа азы ахәыҷқәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз амультфильмқәа рҟынтәи аперсонажқәа адәыӷба иаанагеит. Ари амшныҳәа хықәкы хадас иамоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы ахәыҷқәа ирымоу ауадаҩрақәа ауаажәлар рызхьарԥшра, ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара. Раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп ахәыҷы жәлар зегьы, адунеи иаақәу зегьы ирыдысныҳәаларц иахьатәи амш, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҭынч ԥсҭазаара рыманы, еснагь илахҿыхны иаҟазарц, иахьа иаша азыҳәан ахәыҷқәа рзыҳәан иаҟарҵо даараӡа ирацәоуп, анасыԥ лаша рзеиӷьасшьоит ахәыҷқәа ҭынч ԥсҭазаара рыманы иаҟазаап. Ахәыҷқәа ргәалаҟазаара бзиоуп, иԥшӡоуп, ихаауп, зегь рыла иманшәалоуп. Агәабзиара Анцәа ириҭаат, аманшәалара роуаат, ахәыҷқәа аҿиара, аибашьра Анцәа ирзаҟаумҵан. Даараӡа сгәы иахәеит, иҭабуп идуӡӡаны абри еиҿызкааз, иҟазҵаз зегьы. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш иазкны Аҟәа ақалақь ахадара еиҿнакааит арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа жәпакы, аицлабрақәа, ацәыргақәҵақәа, аконцерттә программақәа, ажәакала, ахәыҷқәа рзы ныҳәан. Сара даара исгәаԥхеит, иҟоуп асахьаҭыхрақәа, ашәақәа рҳәоит, ажәеинраалақәа, еиуеиԥшым ажәеинраалақәа рҳәоит. Сара сҵыхәан исгәаԥхеит, еиуеиԥшым асахьақәа ҭысхит. Ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара. Кәашоит ара, ажәеинраалақәа ҳҳәоит. Даара исгәаԥхеит абри апраздник. Ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Аҳҭнықалақь аҿы еилашуан аныҳәатә мшы, апаркқәа рҿы игон амузыка абжьы, икәашон, ишәаҳәон, аӡҭарчаҿы ихәмаруан, аԥсыӡ ркуан, асахьа ҭырхуан, убас угәы шьҭызхуаз рацәан. Иахьа ахәыҷқәа зегь зыргәырӷьо аԥсҭазаара абас ирызҳарц азыноуп, ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа рхы зақәырҵаз адунеи Аԥсны азыҳәан аџьабаа збақәаз даара ирацәаҩуп, аветеранцәагьы убарҭ рхәыҷқәа абра избоит, еибахәмаруа рҭаацәеи дареи зегьы абас иԥшӡа-ԥшӡаӡа. Иахьа амш ажәҩан уаҵаԥшыргьы убоит, ахәыҷқәа рзыҳәан иахьа хәмарга дууп. Абас есышықәса абас иҵегь иазҳауа аԥсацәа агәамч, агәабзиара рыманы Анцәа иҟаиҵаат. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амшныҳәа иазку аусмҩаԥгатәқәа хкы рацәала еиҿкаан убасгьы амшын аԥшаҳәаҿы. Агәыҳалалратә акциа, аконцерттә программа, арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа аҽрылархәразы алшара рыман агәаҳәара змаз зегьы. Адица Саӷариаԥҳа, Алиас Амҷба, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аинклиузивтә форум «Аԥсны аритм» аихшьаалақәа ҟарҵеит. Иара алахәылацәа иаԥырҵит аиҩызара акапсула. Аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа рҟны инхо рҩызцәа рзы ирҩит угәы зырԥшаауа ажәа ҟәандақәа. Илахҿыхыз авидеонҵамҭақәа ҟарҵеит. Капсула дружбы, это, наверное, символизирует несколько таких важных. Это первое, это личное от сердца к сердцу, потому что всё, что они здесь напишут, это будет очень трогательно и лично их. Знаете, то, как они прожили этот форум, как они пообщались, как они подружились, как их приняла вот эта вот благодарная абхазская земля. Ну и, наверное, пожелание народу Абхазии вернуться сюда, и не только чтобы мы сюда приезжали, а и, наверное, чтобы и вы к нам приезжали. И мы всё это сложим в одну капсулу и передадим как раз представителям ваших органов власти. Вот и подошёл к завершению Международный инклюзивный форум городов-побратимов «Ритм» Абхазии. Эти несколько насыщенных, вдохновляющих дней стали настоящим праздником сотрудничества, дружбы, лидерства и творчества. Мы увидели, как молодые люди из разных городов и стран с огромной отдачей и искренним интересом создают проекты, учатся слышать друг друга и работают как единая команда. Абхазия с радостью принимала у себя этот форум. Место, где рождаются идеи, формируются инициативы, а главное, укрепляются связи между нашими народами. Мы стали свидетелями ярких выступлений, искренних историй и, самое главное, живых человеческих связей, которые остаются с нами надолго. Спасибо всем командам, наставникам, организаторам и каждому участнику за ваши сердца, энергию, за ту искру, которую вы принесли с собой. Особые слова благодарности авторам форума, тем, кто создавал его концепцию, вдохновлял и направлял. И, конечно, благодарность Российской Федерации, нашему стратегическому партнёру и братскому народу за ту поддержку и совместные усилия, которые делают подобные инициативы возможными. До новых встреч, дорогие друзья! Да здравствует дружба, сотрудничество и молодёжное лидерство! Огромное вам спасибо! Афорум иалахәыз жәа-командак заа ианырҵеит авидеонҵамҭақәа. Уаҟа дара иаадырԥшуан афорум аҵакы, арҭ амшқәа ирылагӡаны иара шымҩаԥысуаз. Авидеонҵамҭақәа ианрыхәаԥш анаҩс, иалкаан аиааира згаз, уи афбатәи агәыԥ акәхеит. Петербург. Город Гагра. Севастополь. Лексо. На благодатной земле Сухума мы, лидеры изменений, получаем новые знания и знакомства. Благодаря форуму «Ритм Абхазии» это стало возможным. Вместе с опытным наставником наша международная инклюзивная команда создаёт уникальный социальный проект, который будет развивать наши территории. И всё потому, что Россия! Абхазия! Нижний Новгород! Сухум! Открытые сердца! Этот проект вообще международного формата, потому что команда на самом деле собралась у нас не только из России, у нас была Россия, Абхазия и даже Казахстан. Поэтому проект уникален тем, что каждый внес свою лепту. У нас действительно были очень интересные такие специалисты. И наш проект заключается в том, чтобы организовать детям с ОВЗ, причем это в малонаселенном пункте, организовать культурный досуг, и причем который плавно переходит в профориентацию, то есть впоследствии дети могут получить профессию, и родители могут быть спокойны, что ребенок может в дальнейшем зарабатывать. Вот. Это проект семейный, потому что родители тоже будут принимать участие в этом проекте. Проект называется «Чай Амра». Он направлен на то, чтобы дети собирали чайную композицию, и впоследствии эти композиции уже продавались. То есть это плюс еще и поднятие экономики малонаселенного пункта. Конечно, мы получили еще много идей для более, так скажем, масштабного развития этого проекта. И я думаю, что лидер нашей команды обязательно все это внесет, скорректирует, и, в принципе, малонаселенные, так скажем, ваши районы будут развиваться намного успешнее, и у детей будет, и у родителей доступная среда для времяпровождения, полезного времяпровождения. На самом деле сложно было то, что у нас были разные менталитеты. То есть для того, чтобы создать проект для вашей конкретно страны, так скажем, да, нам нужно было понимать, как вы мыслите. И первое время мы друг друга очень долго не понимали, потому что нам, скажем, ваша сторона пыталась объяснить, как у вас все устроено. Мы пытались донести, как можно сделать более, так скажем, оптимально, да, чтобы совместить вот две культуры таким образом. Но мы наконец-то нашли общий язык, и действительно получился шедевр. Афорум ахыркәшамҭаз еицырзеиԥшыз арезолиуциа анапы аҵаҩын. Лаҵарамзазы Минеральные Воды имҩаԥысуаз Кавказтәи аинвестициатә форум иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба напхгара зиҭоз Аԥснытәи аделегациа. Уаҟа ицәырган ҳреспублика аинвестициатә проектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҿиара иаҿу Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахада имҩаԥигеит аиԥыларақәа. Иааидкыланы иара шымҩаԥысыз, уаҟа излацәажәаз азҵаара хадақәа ртәы Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Ҷлокәуа дырзааҭгылеит. Мышқәак раԥхьа Аԥсны Ахада зхадараҿы дыҟаз аделегациа Кавказтәи аинвестициатә форум иалахәын. Иаҳдыруеит, уаҟа нас еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥган, иара Аԥсны аинвестициатә программақәа шынагӡо, иҿыцу аинвестициатә программақәа, еиҭа иҟалараны иҟоу акыр иалацәажәан. Уи злацәажәаз, ишымҩаԥысыз салацәажәаанӡа иара хәыҷык афорум ахаҭа сазааҭгылар сҭахуп. Афорум ари 2023 шықәса рзы Урыстәыла Ахада Владимир Владимир-иԥа Путин иусԥҟала иаԥҵоу, Кавказ аҿиара хықәкыс иаҭан иаԥҵоу инвестициатә форумуп. Уи сынтәа имҩаԥысуеижьҭеи шьҭа ҩынтәуп, еидкыланы уахәаԥшуазар, амҽхак иҵегьы иарҭбааит. Иаҳҳәап, ус аихшьаала ҟаҵо данықәгылоз, Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Новак иҳәеит, ҵыԥх шә-миллиардк рҟынӡа афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵаҩызар, сынтәа уи ҩымш рыла 177 миллиард рҟынӡа инаӡеит, уигьы иаҳәо рацәоуп. Насгьы дара уаҟагьы аиҿкааҩцәа, Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа рцәажәараҿы иазгәарҭон, иара ус егьыҟан, сынтәа ари афорум астатус жәларбжьаратәи ҳәа азуҳәартә аҟынӡа иҳаракын, лымкаала иаҵыршьуан иахьынӡахадоу, ҳаҭыр зқәу асасцәа, аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи асасцәа ҳәа, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхадацәа ари афорум иахьалахәыз зегьы иаҵшьны иазгәарҭон афорум аҳаҭыр шышьҭнахыз, уи жәларбжьаратәи аҟазшьа шанаҭо. Араҟа нас Урыстәыла иалоу Кавказтәи арегионқәа рнаҩсангьы уаҟа иалахәын, еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәон аҟынтәи Урыстәыла афедералтә еиҳабыра аҟынтәи аминистрцәа, аиҳабыра ахаҭарнакцәа, егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, иара убас адунеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи абизнес структурақәа рхаҭарнакцәа, амрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа роума, егьырҭ иҵегьы инахараны иҟоу аҳәынҭқаррақәа роума, абри абас еиԥш зымҽхак ҭбаау форумуп. Хымԥада, абас еиԥш иҟоу афорум Аԥсны аҳәынҭқарра алахәхара, ари ҳара ҳзыҳәаны даара хадара злоу ҭыԥуп ҳәа сгәы иаанагоит, ус егьрыдыркылоит уи иалахәугьы. Избан акәзар, алшара ҳнаҭоит Аԥсны иамоу апотенциал, Аԥсны иамоу аекономикатә лшарақәа, иахьа Аԥсны зынагӡара иаҿу аекономикатә проектқәа, убырҭ ауаа рызнагара, аӡыргара, аҳәынҭқарра аӡыргара абриоуп изызку. Аԥсны Ахада, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ари афорум аҿы далахәын, уи еиуеиԥшым аинформациа амаҵурақәа рҿы ижәбеит, имҩаԥигеит аҳәаақәа ирҭагӡаны, афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны, Урыстәыла аҳәынҭқарра аиҳабыра рхада Александр Новаки иареи хазы аиԥылара мҩаԥыргеит, уаҟа ирылацәажәан иахьа Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара амҩаԥысшьа, Урыстәылантәи иаауа афинанстә цхыраара ахархәарала еиҿкаау апроектқәа рынагӡашьа, аԥхьаҟа иҵегьы ҳауаажәлар ирыхәаша, ԥсҭазаара аиӷьтәра иахәаша апроектқәа, ҳәынҭқаррак рыбжьара ицо, абарҭ ирылацәажәон. Иара убас, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла аԥыза-министр Михаил Мишустин Аԥснытәи астенд даҭааит, уаҟагьы, нас, аамҭа кьаҿк иалагӡаны еицәажәеит Аԥсны Ахадеи иареи, уи ахә ҳаракны ишьеит уаҟа иқәгылаз аҳаирбаӷәаза иахьатәи аусура, ҳаԥхьаҟатәи иарбоу аплан. Иара убас исҳәар сҭахуп, абри ҳаҭӡы саналацәажәа, даара афорум иалахәыз азҿлымҳара бзианы иаадырԥшуан. Избан акәзар, Нхыҵ Кавказ, уи уаҳа шьала-дала иаҳзааигәоу ҳашьцәа ахьынхо регионуп. Убри анаҩсангьы ари ҳаамҭазы аекономика аганахьала, аинвестициақәа рганахьала аперспектива ду змоу регионуп, азҿлымҳара лымкаала измоу регионуп, анападкылара змоу регионуп. Убри аҟынтә ҳара ҳахьеигәылацәоу ала ҳаимадара, ҳаиҿцаара, уи даара аҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳара ҳекономиказгьы, дара рзыҳәангьы лымкаала ахшыҩзышьҭра арҭон зегьы ҳаирбаӷәаза аартра. Уи иаанартуа алшарақәа рацәоуп, шыжәдыруа еиԥш, аимадара, аиҭанеиааира аганахьала, ари аԥсшьацәа радыԥхьалара аганахьала, уи даара узырманшәало усуп, убри аҟнытә зегьы убри рацәаҩны азҿлымҳара арҭон. Иара убас уаҟа ҳара ҳаҭӡаҿы иқәгылаз аалыҵқәа, Аԥснытәи анаплакқәа раалыҵқәа, урҭгьы азҿлымҳара арҭон. Абас еиԥш иааизакны уахәаԥшуазар, сгәы иаанагоит, даара феида аманы, даара ҳҳәынҭқарра азыҳәан аҳаҭыр аманы имҩаԥган ари афорум, ҳара ҳҳәынҭқарра ахада уи иалахәра даара аҳаҭыр шьҭнахит ҳара ҳҳәынҭқарра, Аԥсынтәыла аӡбахә ибзианы ираҳаит уи иалахәыз, афорум иалахәыз ауаа. Иара убас иаҵшьны иазгәасҭар исҭаху убриоуп, ас еиԥш иҟоу афорумқәа азҿлымҳара ҳарак арҭоит аинформациа массатә хархәагақәа. Уаҟа иаԥҵан зымҽхак ҭбаау, идуу, аԥхьаҩцәа, ахәаԥшцәа рацәаны измоу аинформациатә маҵзурақәа рыстудиақәа. Убри аҳәаақәа ирҭагӡаны интервиу, инарҭбаауа интервиу ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ТАСС астудиаҟны. Уаҟа дазааҭгылеит Аԥсны аекономикаҿы иара уаҵәтәи апланқәа, Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа, уи формақәас иамоу, урҭ ҿиашьас иамоу, уи ҳаԥхьатәи ҳаимадарақәа ртәы ибзианы инҭкааны далацәажәеит, иҳәеит иара убас Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьа, уи азҵаарагь далацәажәеит, инаҵшьны иазгәеиҭеит, Аԥсны иахьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп, ари астатус аӡбахә алацәажәара дырманзаалак аӡәгьы азин шимам, иара Аԥсны анапхгарагьы уи рыгәгьы ишҭам, уи ииасхьоу аамҭоуп, Аԥсны иахьыԥшым ҳәынҭқарроуп, Аԥсни Қырҭтәылеи еигәылацәоу ҳәынҭқаррак рыбжьара ҭагылазаашьа ҭынч, ҭагылазаашьа рҭахызар, уи ҳара аӡәгьы иабашьра ҳҭахӡам, иҳәеит, аха ҳара зхы иақәиҭу иахьыԥшым ҳәынҭқарроуп, ари азҵаара аркуп, наунагӡа ҳауаажәлар рзыҳәаны, даҽазныкгьы иаҵшьны иазгәеиҭеит. Ажәакала, ус иҵегь нас аҳәаақәа ирҭагӡаны уа аиԥыларақәа рацәан, аха аамҭа кьаҿла излацәажәақәаз рацәан. Аԥсны нас еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рҿын иаҳбон нас абри негатив ҳасабла ирыҩуаз нас акьыԥхьымҭақәа, иара нас ари арегион маҷқәа роуп иалахәу, иара нас Аԥсны Ахада дызлахәыз ҳәа. Избан абри аҩыза ахцәажәара зыҟаз шәгәанала? Асмаҭ, уи алап уиаҟара алацәажәара ахшыҩзышьҭра аҭара аҭахымзаргьы, аха нас бансазҵаа ибасҳәоит, уи сгәы иаанаго уиоуп, уи зҩыз афорум шымҩаԥысыз ҳҳәынҭқарра ахада иалахәра шцаз, уи инарҭбааны аинформациа массатә хархәагақәа рҿы иаарԥшын, аҩаӡара ахьынӡаҳаракыз, адкылара шыҟаз, уи ахәшьарас иарҭаз, уи зегьы ирбеит, избар зҭахыз зегьы ирбеит. Ари шәа шәызлацәажәо, еиҭах еиҭасҳәахуеит, алацәажәара аҭахымзаргьы ҟалап, аха уи нас зегьы, уа зегьы еиԥшым, аӡәы иара ибарц шиҭахыз, иара ус иҟаларц шиҭахыз, ус ианиҵеит. Абра сахәаԥшуан аинтервиу ТАСС иеиҭаз Новак, Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ, афорум аихшьаалақәа ҟаҵо интервиу ҟаиҵеит, убраҟа лымкаала дахцәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахадеи ралахәра. Иазгәеиҭеит, абри афорум астатус шьҭнахит ҳәа, абас далацәажәеит, жәларбжьаратәи аҟазшьа анаҭеит ҳәа, абас далацәажәеит. Уи ииҳәо идыруазар акәхап, усоуп сара ишеилыскаауа. Егьирахь, нас, иҟаз шыҟаз, сара сгәы иаанагоит, ҳажәлар ибзианы ирбеит ҳәа, уи аилкааралагьы иазнеит ҳәа. Арегионқәа злахәу ҳәа, уи ҟалап, еишьашәаламзар ҟалап, аха абжьы сгәалашәеит, 2 шықәса раԥхьа атеатр напхгара анасҭоз, ааԥхьара сыман Урал иаҵанакуа, Уралтәи арегион иаҵанакуа Урыстәылатәи аобластқәа, ареспубликақәа злахәыз афорум, акультуратә форум. Убра ааԥхьара сыман, убра салахәын. Убраҟа, ишысҳәаз еиԥш, уи Уралтәи арегион акәын изкыз, аха убра ааԥхьара рыман иалахәын Белоруссиа, Казахстан, Китай. Уи иаанагома, нас, уи ала, уи уи афорум иахьалахәыз рҳәынҭқаррақәа раҳаҭырла рдырҟәит ҳәа. Уи ала афорум аҳаҭыр шьҭырхит, убри ауп сара сшахәаԥшуа. Абас иҟан абра ҳәагьы сгәы иаанагоит. Хымԥада, уи нас ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟа аҿиара азыҳәан даара ихымԥадатәиуп урҭ рҩызцәа афорумқәа рылахәхара, уи нас еиуеиԥшым ацәажәарақәа ҟаларгьы, иара нас аус шцац ицалоит, хымԥада. Хәыҷи-дуи ззыԥшыз аамҭа ҳҭагылеит, ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа ирылагеижьҭеи иҵит мчыбжьык. Аҭаацәа уажәнатә урҭ аԥхынразы иззыркша иашьҭоуп. Џьоукы амаҭәарқәа дырӷәӷәоит, даҽа џьоукы аспорт рҽадрыԥхьалоит. Агәабзиаразы хыҳара аманы, иара убас ирылоу аҟыбаҩ аарԥшреи арҿиареи рзы иреиӷьу аамҭа афеида аманы, иақәхарџьхо маҷны ишырхыргаша ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Кама Амҷыԥҳа лхаҭа дқәыԥшуп, аха хҩык ахәыҷқәа дрануп. Илҳәоит, ахәыҷы иҿиаразы аспорт хымԥада иԥсҭазаараҿы иҟазар шакәу. Уи дара рҭаацәа рҿы аҿлымҳара ду арҭоит. Аспорт ахь ҳныҟәоит, асахьаркыратә гимнастикахь иныҟәоит сызтәқәа аиҳабцәа ахәыҷқәа. Аҷкәынгьы даласҵарц сҭахуп абра. Иаҳа аҳауа цқьа рфар, иаҳа ус ҳгәы иаҳа иахәоит. Амшын ахь иааҳгоит еснагь. Аҵара аҵароуп, аха аԥсшьара мшқәа анрымоу иаҳа аҳауа цқьаҿы иҟазар иаҳа бзиа ҳбо. Уи азы аспорт ҳазҟазоуп зегьы. Анацәеи абацәеи аҵаҩцәа ашколтә программа иҵегь ибзианы ишьҭыркаарц, агаджетқәа мыцхәы рҽадрымцаларц азы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аҽазыҟаҵарақәа рахь ирышьҭуеит. Аишьцәа Мартини Милани Адлеиа ашьапылампыл ахь иныҟәоит абар уажәшьҭа хәышықәса. Аԥхынразгьы аҽазыҟаҵарақәа аанрыжьуам, аха урҭ инарыцлоит амаҭәарқәа рылагьы. Нам по 9 лет, мы уже лет 5 ходим на футбол, да. А ещё чем увлекаетесь? Какими видами спорта? Боксом, бокс, рисование, английский, абхазский будет летом. То есть летом будете и на занятия ходить, да, и спортом тоже будете заниматься, да? А в свободное время для себя чем любите заниматься? Просто гулять по набережной ходить, на море купаться. Аԥхын зегьы агаджетқәа хҭаимкырц ахәыҷы акы дазҿлымҳазароуп, аҵатәқәа рнаҩсан, мамзаргьы рхаҭыԥан, аспорти аҟазареи ԥсыршьаганы изыҟалоит. Асахьаҭыхра, анышәаԥшьқәа ҳара, апластилин аус адулара, аҿыханҵа, апликациа уҳәа хкы рацәала акружокқәа аус руеит аԥхынразгьы ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҿы. Ара дасу иара игәы иақәшәо иԥшаар алшоит, аҽазыҟаҵарақәа зегьы хәыда-ԥсадоуп. Ацентр аҿы еиҿкаауп 12 кружок, урҭ иреиуоуп асахьаҭыхратә рҿиара, насгьы амҿлыхтә аҟазара, апластилинқәа ҳара, апликациа, акәашара, иҵегьы ихацыркуп, иацырҵоит русура акьанџьақәа рыӡахра. Зегьы еиҿкаауп ҳара ҳцентр аҿы. Аԥхын ацентр иаднакылоит кружок цыԥхьаӡа, хыԥхьаӡарала 8-ҩык инаркны 15 рҟынӡа ахәыҷқәа. Хымԥада акружокқәа иҵегь рыҽдырҭбаауеит, уи зегьы хацыркхоит иааиуа аҵарашықәс, ҳазҭало аҵарашықәса азын. Гари Қьецба 25 шықәса иреиҳаны ахәыҷқәа жәлар рнапҟазамҭа амаҭәар риҭоит. Ара иҟарымҵо арбану, аҟәыдыршьыгақәа инадыркны ахәмаргақәа рҟынӡа. Ахәыҷы инапала иҟаиҵо амаҭәар даара дахӡыӡаауеит, аџьабаагьы пату ақәҵашьа инарҵоит, иҳәоит аҟаза. Ара еиҳарак иаҳҳәо ҳара абри ажәлар рнапылыхқәа, аԥхьа аԥсуа дунеи данықәлоз ихы ирхәоз, амҳабыс инаркны, аҟәыдыршьыга ркны, акружкақәа жәбома, акружкақәагьы иаҳҵоит. Нас уи иҷыдангьы зегьы ус ирыдуҵогьы ахәыҷы ахәмаргақәагьы иаҳҵоит, нас ргәыхымшәаратәы. Азҿлымҳара рымои, бзиа ирбома, ирҭахны иааиуама? Хымԥада, хымԥада, уаҭах хәыҷык имаҷцәам акәымзар, ара иааиуа изҭаху рацәоуп. Абжьы аԥхынгьы ус ҳауеит рҳәеит, аха сара сақәшәаӡом азыҳәан, мап рыцәысымкны ҟамлеит, изҭаху ыҟоуп ирацәаҩны. Егьыс ԥхынрала егьырҭ ашықәсқәа рзы ишәыдышәкылозма? Ааи, ааи, сыдыскылон. Абра амҳабысҭақәа кнаҳауп, аҟәыдыршьыгақәа, аха абри ақалақь хәыҷқәа изакәу ирдыруама? Абра фҩык сымоуп ахәыҷқәа, есышықәса иааиуа, но фҩык рҟынтә аӡәы ҩыџьа ирдыруеит. Это лопатка рҳәоит, иаруҵәо ҳәа, ауардынҵәҟьа издырӡом, рхы ихадырхәо издырӡом. Ахәыҷтәы рҿиаратә центр ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иахьазҳауа, еиҳа иахьыҭбаахо ҭыԥны иҟоуп уҳәар алшоит. Рнапкымҭақәа аус анрыдыруло ахақәиҭра рымоуп, адҵақәа, мамзаргьы ашаблонқәа ирыцәхьаҵны, иахьатәи ахәыҷы иҭахрақәа ирызхәыцуеит. Аҭаацәа есыҽны избоит ашколқәа ашә анадырк ашьҭахь, иҳадҵаало иалагеит, ишәымоу акружокқәа, аус иацызҵо, зусура иацызҵо, мамзаргьы ҿыцк рышәзаартуама, абас иаҳзаауеит аҭаацәа, ҳара ҳрыҿцәажәоит, ираҳҭоит анкетақәа, идҳарбоит ҳара аҩныҵҟатәи ҳзакәанқәа, ишьақәыргылоу аԥҟарақәа, насгьы адырҩаҽны рхәыҷқәа рыман иаҳзаауеит, идҳарбоит акружокқәа аус шыруатәу. Еиҳа-еиҳа ирацәахоит амҿтәыхтә ҟазара иадҵаало, избан акәзар уи апопуляризациа иацнаҵоит, нас иахьатәи ахәыҷы иқәыршәаны иҟоу акружокқәа, иаҳҳәап, амодель ашьақәыргылара, аробототехника захьӡу, урҭгьы ҳазҭало ашықәсан ҽааны, сгәы иаанагоит, иаҳзаарҭоит ҳәа ҳара ҳцентр аҿы. Аҳҭнықалақь аҿы иҵегьы ахәыҷқәа ззукша рацәоуп, ҳара ҳрышьҭалеит ихәыда-ԥсадоу. Аӡсара асекциа даара зҿлымҳара амоуп, бжьаратәла уахь иныҟәоит 140-ҩык рҟынӡа, профессионалла зҽазыҟазҵо реиԥш, иара аус зхазы изҵарц зҭахугьы налаҵаны. Наша секция, мы относимся к детской спортивной школе образования, городской отдел образования. Это единственная секция в Абхазии, которая занимается плаванием. Больше, к сожалению, нигде не культивируется. Мы занимаемся на море, обучаем детей плаванию и занимаемся в бассейне ДЭМ. Это те уже, кто у нас умеющие плавать и выполняющие разряды, попадающие в спортивные команды. Очень много желающих заниматься плаванием. Очень много родителей приводят детей просто научиться, получить основы плавания, которые необходимы нам жизненно. Детей до 140, 120, 140 человек доходит. Мы делим их на несколько групп, оборудуем, конечно, все места для плавания. У нас ограничения, специальные есть буи, мы выставляем дорожки, чтобы ограничить, очищаем эту зону плавания, где нужно, проверяем все дно, чтобы у нас пляж был в полном порядке. Стараемся проводить занятия так, чтобы не на жаре было, пораньше, потому что жарко, многие дети потом могут и солнечный удар получить, и все. А так мы принимаем детей с 6 лет. Ну, конечно, и старшего возраста берем, чтобы научить. Но желательно приводить с 6 лет, они более восприимчивые, более быстро учатся плавать. 1970 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа Виктор Задорожни ари аус инапы алакуп. Аибашьра ашьҭахьгьы гәкажьрак ҟамҵакәа аспортсменцәа еидкыланы, иазыманшәало аҭыԥқәа ԥшааны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Ну, старались как-то по мере возможности, где собирали детей, группы, чтобы было безопасно, и занимались. Здесь плавали, на Амре плавали. Ну, одно время вот там, где пограничники стояли, там занимались. Ну, не прекращали занятия плаванием никогда. Амшын иаԥну атәылаҿы зегьы аӡсашьа бзианы ирдыруазароуп, уи апрофессионалтә зыҟаҵаҩцәа рнапы ианҵазар, алҵшәа иаразнак иубоит, иҳәоит Виктор Задорожни. Азыҟаҵаҩ игәы инархьуеит ари аспорт хкы Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы аҿиара ахьамам. Государственную программу развития плавания, чтобы во всех регионах, чтобы возобновилась в Пицунде, у них бассейн был, в Гаграх секция была, в Пицунде была. Хороший бассейн был, но он мало, правда, проработал в Ткварчали. Я его лично открывал, когда открытие было. Сейчас его хотят восстановить. Здесь должен работать бассейн с подогревом. И тогда все у нас наладится. Детей будет не 100, 150, а 1000 детей будет. Иааидкыланы ахәыҷқәа хаҳарала раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа маҷым. Аус руеит аспорт школ иадҳәалоу асекциақәа жәпакы. Уи адагьы арҭ ашықәсқәа рзеиԥш, сынтәагьы алагер Альфа еиҭах ахәыҷқәа рыдкылара иазыхиоуп. Аԥсихологцәа ишырҳәо ала, ахәыҷқәа раамҭа дара ирымазароуп, аԥхынразы адҵақәа рҟынтә рыԥсы дыршьаны, аспорти аҳауаҿ ахәмарреи иазктәуп ҳәа ҳабжьаргоит аспециалистцәа. Аха уи иаанагаӡом аԥхьара зынӡа мап ацәктәуп ҳәа. Цәыббрамзазы ашкол ахь ианнеиуа, аԥхынра шырхыргаз ахҭҳәааҩразы, хымԥада, ажәар иҵегь ирҭбаатәуп. Сима Аргәынԥҳа, Рамо Камкиа, Ельдар Дамиров, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.